Nile data ke wang long pot ini ngarong pik lo. Lapen ke nili wang pinang pilih ke wang ceng. Lapen ke wang ceng pada nili tek long lo. Ladak arong asora tum kadok we sedet le dai dui sai de do joy jai je. Lasi kowe arong ke tek long ben si chini lo lapen pinu arong ke tek long ben si chini lo lapen abari apitung abang kaceng pangco poni pan borio lapen ne haide lo tangte ladang agriculture kadok we scheme pen kusana men nili pinangan akerap piponji lapen ke non labangso MP Lok Sabha MP election kili kahut pusame ilitum la 6 dipu ST parliamentary constituency long water sabangke 8,90,000 voters 8,90,000 voters ang bong pem ke BJP labangso party bang 80% vote bangke BJP silong ponpo lapeke non nipli photo lang asabo cepaduk pon chela da ako 5% bang bat pon thu polasi 85% vote bang long pon wek pu bang sining chechelo lapen ke independent JI kathai independent sangma lapen party pen congress party lapen ASDC party pen jase metpe da bang latung competition second position aphan lapen ke towar puno dolong puno lang puno kadok ke kisung ke boy pen ke cepajok ji kadok we nang ke rap punji nang pajok punji ke le ke sorkar lasi ladak sidame ilitum dikualong sidame karbianglong oton mas konsilta Dr. Turiram Ronghang asorkar lo tim karbianglong lo lapen dimahasau pusidame lapulo hola dakta 28 MSC konsensiang bompen 25 ke BJP lapen hola dak sidame CM devola golosa lapang sopensi tim di mahasau lapen tim karbianglong pen sedame kadok abita ilitum saide BJP saide latu competition second position phana chola competition bangke lapen nili ningarong naya bangla panlo result ke kangar ni ningarong naya bangla pa no nang cepate du na tum no nang cepate du ma tum bangke aprang CM ke mantang atum saide lo joiraming leng ta aprang CM lo di Johnson beta aprang CM lo lapen ke JI kathar ta aprang retired IAS DC lo lapen ako non sangma pusena me lata central service lo lapang so retired atum lase aprang CM retirement do bang ke parem un abang halo nilai gacarong na yung bangke lamang lapen karbianglong arada tumphan 244A bangke nilai dode sang sepen kaike amat sitame seson ke do same ningye don po lapen seson kabie hut sitame minister tumpen MP tumpen kaike mat chingbai pon po lapen ke 62 bangke la APSL dong rada pan ke pasung akaman chola ba 62 la bangke ningkan ke thom ningkan pri aprang BJP sarkar ratum kado we matha ponelo ke ne lo la se moneli lam ke than na long da bolo north east long ke cap autonomous district do ladakh assam long bangke di mahasau autonomous council karbianglong autonomous council lapen ke BTAD ke thom lo gadi lapen ke meghalaya long ke khasi jontia garo lapen ke mizoram long bangke lakher pavi chakma autonomous lapen tripura bangke tripura tribal area autonomous lake autonomous council atombang non kache rai labang soja kong bangke cerai un elo pu bangke central government to bang matha elo lasi la soja kong so se jakong kipiya phan lasi 2442 article lapen Asia bangke tangka maha kadok we pusidame non angkit pi ana tangka pena bangke la tribal area bangke aja da kam da kremonelo pa develop onelo pusi tangka pusame abisi pidang ba akeong pidang po bangla ke 275 one article lo lapen finance commission lapen ke tribal area administration la hini article bangke nili la
ningkan ini yang bong pensi la pacun pon la pen ke la swab bila bangke ilitum Home Minister Rajnath Singh Rajya Sabha long bangai la swab mile pon erno la sinon Lok Sabha semi deng den lo pulo tante la bang so kam ke pacun dia bangke la ke autonomous council la pan jakong ki pi alam bangke nile klem pon pol nile haide lo pulo tante anutin ayu da tumpan anutin soalo tum han sitame tangka maha income generating boleh di tangka maha labangso ke palong ya website ke palong ya website nili ke claim ponceng ya bangke tourist spot topik labangso tourism bang jasemet pet ni pacing thur pondi lapen ke agroforestry pen chenglok lapen horticulture scheme kadok we agriculture hin pen jasemet claim pondi lapen fishery lahai kadok awe nili claim ponji pusi nili kadok awe pan kamatha pondo kachisik do lapen la bangai pichun ponwe ke athela da fishery ki hudi athai da dopik lapen ke anaro sarong pen cenglo kowe rong pen cenglo na kad ason lapen ke silviculture lo muga inki ke pangreng kadok awe dem sa long le phelang do lahai kam claim ponji lapen ke tourist lo pulo dan ladak thang ke pahino athai we tourist pulo dan nanglitum ladak bang adim bang lana nang po dim bang sapha nang po anode munitum nang chui po ta tourist lo pulo tete tourist adim jong se kepa meje pola son thoma bang itum ariso ejang atum han training chipi nai isi bang security isi bang adim bang inkil je nai cleanliness lapen isi bang hospitality bang pen jong si incheck don re sap don re lo de chok se lo oh nang tu mang lo me sen lo na pen se ke bang lo itu family si vet le la hospitality